Croeso I Llywio. Wel, lle ydyn ni hyn o dwi'n clywed chi'n gofyn? Wel, yn Clwyd ydyn ni. Mae'n rhaid mi ddweud, yn Dinbych ydyn ni fod, ond ar y foment mi rydw i'n sefyll rhyw 5 milltir allan o Dinbych ar ben fynydd Hiraethog. Ti cefn mi fan hyn, mae'r hen blas Hiraethog neu'r hen blas Bren, lle oedd Lloyd George yn afar aros yno ys talwm iddyn nhw. I ffwrdd o fan cw yn y pellter, mae dyserth ar môr, ac i'r dde, mae Llyn Brenig. Ac yn Llyn Brenig yn rhwla, mae Sioned, gobeithio. Helo, Sioned. Helo, Eilir. Sut wyt ti? Dwi'n iawn. Sut wyt ti? A lle wyt ti? Ar ben fynydd Hiraethog. Reit, o dwi'n sefyll efo nghefn at Lyn Brenig, sy'n lyn gwneud wrth gwrs. Wela I o fan hyn. A o gwmpas fan hyn mae pentrefi fel Cerrig y Dridion, pentre Llyn Cymer, Prion a Saron. Ond os gen ti gliw I mi I fynd i'r le arall? Mae'n farchnad, ond chwilio am y pwyso rhydd. Ac yno mi fydd Glyn, Parry a Eilir Jones yn dy ddisgwyl. Reit, diolch yn fawr. Dyma dy gliw di. Reit o. Nid ar gefn trol mewn ffair y dyddiau yma, y mae Celfyn Williams a Heulwen Edwards yn aros amdanat. Diolch yn fawr, Sioned. Well ni fynd i'r faniau? Ia. Anelu am Dinbych, dwi'n meddwl. Fel di nes ymlaen? Hwyl. Hwyl. Tra. Reit, dwi'n meddwl bod fi eisiau anelu am Dinbych, beth bynnag. Iawn te, Brian. I Dinbych, os gwelwch hynna. Mae'n farchnad ond chwilio am y pwyso rhydd. Mi fydd Glyn, Parry a Eilir Jones yn aros amdano ti. Mae'n farchnad yn nghanol Dinbych, dwi'n gwybod hynny. Does gen I ddim syniad beth yw'r pwyso rhydd yma, ond falle daw hynny'n gliriach wrth i ni weld y farchnad. Wel, rhyw sut yn mynd dros y giat yma. Ffôn. Da chi licio shorts I, achos o'n i'n meddwl, sa'n well i'n hwy seig a gweld gola dydd yn gwstal ar ei Sioned Mair hefyd. Mae gennym ni spel I fynd rhyw 2 milltir ar 10 I fewn I Dinbych. Neu fi fynd o beth i'w gweld ar y ffôn. Wel, o'n i bron yn cyrraedd y fan, ac I lawr fan hyn, mae tafarn Bryn Cryllyn, tafarn ucha yng Nghymru, nid nhw. Dwi'n ni'n gadael Llyn Brenig nawr a mynd am bylchau a Dinbych. Dwi'n cael cliw yndi? Ia. A dwi wedi chwilio am rhywbeth yn Dinbych wan. Nid ar gefn trol mewn ffair y dyddiau yma. Sa drol yn Dinbych rhywbeth? So beth tebyg I drol? Dwi'n byw yn Dinbych o dos am trol yna, goes? Na, goes am beth ych chi'n edrych felly. Dwi'n. Rhyw I hwnna, ia. Ie. Dych chi'n edrych am rhywun enwog felly? O, dwi'n im. Os rwy'n di sgwennu rhywbeth am drol neu rhywbeth neu? Os a fardd di sgwennu rhywbeth am drol neu? Os a lyfr am y drol neu? Twmor Nant. Be nath o? Mae wedi gwneud antiliwt. Ar y drol? Pan ar y ffair? Ia. Ia? Ia. Antiliwt, dio. Iawn. Felly mynd I dechrau am Twmor Nant. Lle mae'n byw? I'r theatr? Mae'n theatr Twmor Nant. Oes. Oes. Arall, ne? Ysgol. Ysgol Twmor Nant. Ac ysgol Twmor Nant. Iawn. Diolch yn iawn chi. Diolch fawr I chi. Mwch o fel. Drawad. Tra. Wel, diolch I Mair a'i ffrindiau. Dwi'n meddwl bod gennau syniad eitha da lle I fynd. Mae gennau ddewis o ddau yn te theatr Twmor Nant, neu ysgol Twmor Nant, ac am bo fi'n licio'r ysgol, a i'r theatr. A mi ddweud un peth bach arall wrth chi hefyd. A Sioned yn mynd i'r lle anghywir. Wrth gwrs, mi ddylwn ni fod wedi sylweddoli, y pwyso rhydd ydy'r free press, y Denbych y free press. A dwi wedi cael gafel ar 2 berson fan hyn, Glyn, Parry a Eilir Jones. Helo, a ydych chi'n barod I chwarae lliwio dwi'n cymryd? Da. Ydych? Ydych chi'n aml yn sefyll yn ganol stryd fel un yn Dinbych, ydych? Na, dim bob dydd. Wel, mi ddechrau efo ti Nia, a dyma'r 3 cwestiwn cyntaf I ti te. Rhowch enw papur bro Dinbych I mi. Y bigol. Cywir. Mae gwesty'r bwl yn dyddio nôl i'r 11 ganrif ar 15. Arfbais pa deulu enwog o'r cylch a geir yn y bwl? Arfbais pa deulu? Beth i'n neud efo'r canol yn... Na? Teulu'r Middleton. Ni'n trio rhoi cliw, chi'n trio bod yn glir fan. Pwy arferai fyw yn y Cilgwyn yn Dinbych? Roedd y nofelydd Cymraeg enwog. Kate Roberts. Hollol gywir. A to chi nawr, Glyn, 3 cwestiwn I chi. Beth yw ystyr y gair Dinbych? Nid syniad?
Ni'n llawer a dweud y gwir, chi. Dim byd. Caer fechan. Caer fechan. Efo, fi chi ddysgu rhywbeth heddiw, ynddo? Do, wir. Pa argraffwr arferai fyw yn Bronallt? Thomas G. Cywir. Beth yw'r bylciau yma yn Dinbych? Y bylciau. Y bolciau. Unrhyw syniad? O, dwi'n gwybod bod y stryd yma'n tan y bolciau, ond mwy na Fel, hefyd. ydych chi'n gwybod pam mae o'n tan y bylciau? Beth sy'wch ben y stryd, felly? Wel, y colofnau dorig sydd yn y stryd fawr dros ben y siopau. Hynna ydy'r bylciau, beth bynnag. Reit, 5 cwestiwn cywir neu anghywir ni. Cynhaliwyd marchnad o dan neuadd y dref ar un adeg. Cywir neu anghywir? Cywir. Da chi'n gywir. Lenten pŵl yw'r enw Saesneg ar pwll y Garawys. Cywir. Da chi'n gywir. Cynhelir yr wyl gerdd dans bob 2 flynedd. Anghywir. Da chi'n gwybod pryd? Pa mor Bob aml? blwyddyn. Da chi'n gywir. Bedwyr aeth i ynys sefallon i wella. Bedwyr aeth i ynys sefallon i wella. Cywir neu anghywir? Cywir. Nac i anghywir, Arthur aeth yno i wella, cofiwch. Yn y gogledd y cynheliwr ar Eisteddfod Genedlaethol, eleni. Anghywir. Achos da chi'n mynd yn edrych. Yn Hwm Rhymni yn y de mae o. Atoch chi nawr, Glyn. Roedd yr eglwys wen Llanfarchell yn eglwys y plwyf ar un adeg. Cywir neu anghywir? A ddrwg i ni, eglwys wen. Roedd eglwys wen Llanfarchell yn eglwys y plwyf ar un adeg. Cywir. Da chi'n gywir. Ceir fferm o'r enw Leger heb fod ymhell o bentref y groes. A chi pen byw yno mi ddylech chi wybod yn dyle. Ym Mangor ystafydlwyd Coleg Prifysgol Cyntaf Cymru. Anghywir. Da chi'n gywir. Dych chi'n gwybod lle? Aberystwyth. Da chi'n gywir eto. Lleolir pencadlys Cyngor Sir Clwyd yn Rhuthun. Anghywir. Da chi'n gywir. Lle mae o? Yn Wyddgrau. Da iawn. Roedd Gwilym Hiraethog yn frodor o Lansanan. Cywir. Da chi'n gywir. Da iawn chi. Gar ddiwedd y rownd yna, da chi'n gyfartal. Felly mae'n rhaid i mi ofyn un cwestiwn ychwanegol i chi. A fan hyn, y cyntaf i ateb sydd yn mynd drwodd i'r rownd nesaf. Ateb cywir neu anghywir, dwi eisiau fan hyn hefyd. Nw'n ni aros i'r gystadleuaeth fi'n teibio. A dyma fo'r cwestiwn, y cyntaf i ateb nawr. Ym 1572, yr adeiladwyd neuadd y dref Dinbych. Anghywir. Nac i cywir oedd o. Felly mae gennau ofn rhaid fi roed hwnna i ni. Yes, wy'n col o beth. Gan bod chi wedi camu mewn fan Eglyn i ateb cyn gyntaf y gynhedrwch chi. Mi gawch chi 10 pwynt gynnon ni a beiro arbennig Llywio. A ni ag i di ddod efo fi. Wel, mae'r olygfa fan hyn dros fan i Eglwyd yn fendigedig. Fe welwch chi diserth a rhyl a prestatyn i gyd yn y pellter fan cw. Ac yn agosach ato ni mae Nant Glyn, mae Sharon ddim yn bell, a Groes. O, lwcus o ti wedi dod o braf, mae'n rhaid mi ddweud. Helo. Nia, ia? Nage. Nage? Nage. Wel, dim ots. Beth bynnag dych enwch chi, dych chi eisiau cyfleu ennill 10 pwynt. Enwch y gymdeithas tai sy'n gweithredu o dref Dinbych. Dynnu. Dych chi'n gwybod beth yw'r gymdeithas tai? Mae'n cymryd yr un enw ar sir. Clwyd. Cymdeithas tai Clwyd, dych chi'n hollol gywir. Be ydych enw chi? Rhian. Dyma chi Rhian, 10 pwynt i chi. Diolch. Diolch. Reit. Mr Celfyn Williams. Ia. A Miss Heulwen Edwards. Ia. Ydych chi'ch dau? Iawn, diolch. Diolch. Ydych chi'n barod i chwarae Llywio? Ymden. Ond gos chi mewn yn y theatr? Wel, mae wedi gofyn braf fod allan heddiw, dydy? Di heddiw. Ydych chi'n dau'n barod? Pwy sy'n mynd gynta? Heulwen. Heulwen. Ia. Iawn. Chi'n barod? Nerfus? Do. A fi na. Be oedd diben gwreiddiol sefydlu ysgol Howells? Dowch, dowch. Dim byd? Ysgol i ferched. Ie, fydwch chi'n rhoi mwy mi? Preswyl. Wel, na, fydden derbyn hwnna meddwl gwneud. Ysgol i ferched am ddifad oedd o, i ddechrau. Diddorol, ynddi? Ie. Eleni derbyniodd Ifan Lloyd Roberts a Florence Morris fe dalai G am ei ffyddlondeb i'r ysgol Sul ym mha gapel mae'r ddau yn aelodau. Capel y Fron. Cywir, Capel y Fron. Ganwyd Henry Morton Stanley yma yn Dinbych a fedrwch roi enw bedydd i mi. John Rowlands. Cywir! Da iawn! Ac a ddiwedd y rownd na, Heulwen, da chi wedi cael 2 allan o 3. Celfyn, chi sy'n nesa. Safai adeilad arbennig iawn yn iard gwesty'r Hocan Bycyl hyd 1964, pan symudwyd ef i amgueddfa Werin Cymru'n Safagan, neu pan dygwyd ef i amgueddfa Werin Safagan. Beth oedd yr adeilad yma? O deilad lle yn Ia. Ceiliogod yn paffio, ia. Cywir! Tra'n crwydro yn yr Affrica, daeth Henry Morton Stanley ar draws crwydryn enwog arall. Pwy? Livingstone.
I presume, cywir. Ar y wahad i'r papur bro y bigwn, enwch un bapur lleol wythnosol arall a gyhoeddir yn Dinbych. Free press. Cywir. Ac ar ddiwedd y rownd yna, da chi wedi cael 3 cyfyn. Y rownd nesaf wan, 5 cwestiwn Heulwen, cywir neu anghywir. Iawn? Lle saif capa mawr heddiw, cafwyd meli wynt ar un cyfnod. Cywir. Da chi'n iawn. Foxol oedd enw cartref Humphrey Llwyd a gwneithurwr mapiau enwog. Ia. Cywir. Gwyn Erfil sy'n cymryd rhan densil yn bobl y cwm. Na, Na, anghywir. da chi'n iawn. Gwyn Elfyn ydy densil yn bobl y cwm. Mae Geraint Morgan yn parhau'n aelod seneddol i'r Toreuaid. Anghywir. Da chi'n iawn, mae o dim leol, a tydio ddim yn perthyn i'r ceidwadwyr bellach, ar y teg efo. Glwr o fôn yw Hywel Gwynfryn. Cywir. Da chi'n iawn. Ych 5 chi rwan. Celfyn, cywir neu anghywir. Ieuan Rhys yw sarsiant cwmderi. Cywir. Da chi'n iawn. Colomendi yw hen gartref Emlyn Hwson. Cywir. Da chi'n iawn eto. Brodor o Dinbych oedd y barnwr Sir Thomas Artemus Jones. Anghywir. Cywir, mae'n ddrwg yn ei. Dim ond un ysgol Hywel sy'n yng Nghymru. Anghywir. Da chi'n iawn. Chi'n gwybod lle mae llall? Caerdydd yn meddwl. Da chi'n iawn. Mae yna ddau, ac mae llall yn Gaerdydd. Rhaglen grefyddol yw Criw Byw. Cywir. Na chi. Rhaglen Bob, dim yn ddrwg yn ei. Da chi'n anghywir. Ac ar ddiwedd y ddawnd yna, mae rhaid meddwl, Celfyn, da chi wedi cael 6 o farciau. A Heulwen, da chi wedi cael 7. Llongwarchiadau chi, da chi'n cymryd trwedd i'r rown nesaf. Celfyn, mae'n ddrwg iawn gyda ni. Diolch yn poeni, mi gewch chi 10 pins gyda ni, a biro arbennig Llywio. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch i chi'ch dau. Reit ni, a well mi roi galwad i Eilir i roi'r cliw olaeth o fo. Helo Eilir. Helo, Sioned. Mae gen i enillydd fan hyn, mae Nia yn barod i fynd efo fi ble bynnag da ni fod i fynd. Iawn. Ond er mwyn i ti gael gwybod ble ti fod i fynd, dyma Ia. fod y gliw. Tyda fod ha? Iawn. Ia. Bu gwarchau yma Ia. am 6 mis beth amser yn ôl. Iawn. Welwn i chi yno. Iawn. Iawn. Pob hwyl i chi. Tyda. Ro ta Heulwen. Ia. Dwi wedi cael cliw arall gan Sioned, a mae eisiau ni fynd i'r lle bynnag mae'r cliw ma'n deitha ni fynd. Mae gen i syniad reit dda Nia, ble mae hwn. Ydy o'n golygu unrhyw beth i ti? Rai feddwl am ydi castell. A pam wyt ti'n meddwl na'r castell di? Yr gwarchau a'r blynyddoedd yn ôl. Bu gwarchau yma am 6 mis beth amser yn ôl. Sa chi ryw syniad? Beth i'n neud o'r castell na dyma? Yn ei top? Ydych chi'n meddwl? Dwi'n gwybod. Dwi'n gobeithio bod chi'n iawn. Yn i fyny na, ie? Ia. Iawn. Sy'n ymlaen, twmwch o dda. Dwi'n wedi bod yn un ys blynyddoedd, wyt ti? Na, ysgol bach, dwi'n siŵr. Ie. Wel, Heulwen a Nia yn gyfartal ar hyn o bryd efo 40, cyfle i chi nawr ateb gymaint o gwestiynau gymedrwch chi mewn munud, a mae'r munud yn dechrau nawr. Cwmni awyrennau o pa wlad yw Aeroflot? Rwsia. Pa gampau a fyddwch yn debygol o'i weld o dalu ymweliad i Alton Park? Heulwen. Rasio motorbikes. Cywir neu rasio ceir? Ym mha gêm fwrdd y mae'n bosib i chi brynu meiffer? Neb. Yn Monopoly. Beth oedd lliw y stamp post cyntaf? Ia? Di. Cywir. Pa dderyn yw emblem genedlaethol Ffrainc? Neb y ceilog oedd o. Hanner munud. Mae Sardinia yn perthyn i ba wlad? Eidal. Cywir, Heulwen, da iawn. Enwch y ferch a lwyddodd i hedfan o Loegr i Australia ym 1930. Heulwen, Amy Johnson. cywir. Mae beth yw hwnna? Philiathist? Philanthropist? Pwy sgyn? Philatelist. Hwna ia, yn casglu be? Stampiau. Cywir, Heulwen. 10 eiliad. Pwy fyddai'n defnyddio kayak i hela? Heulwen eto. Indiaid cochion. Nac i ma'n rwg yn ei, yr Eskimo. Ew. Oedd hi'n agos iawn fan hyn. Oedd. Yn deud, hwnna oedd y cwestiwn ola, Eilir. Ia. Ynde? Ia.
Hwna oedd y cwestiwn ola, ie? Dwi jyst yn gwneud yn siŵr bod ti'n hapus na hwnna y cwestiwn ola hefyd. Ac ar ddiwedd y rownd yna, mae Heulwen wedi llwyddo i achub y blaen chydig bach o 3 marc. Mae hi ar 19 a Nia wedi cael 15. Ond nhw'n i wneud hwnna'n 20 pint i chi Nia a gowch chi feiro arbennig Llywio i fynd adre hefyd. Wel, Heulwen, da chi'n gwneud dda iawn. Mae gen i 2 gwestiwn o hyn wan. Ac os atebwch i'r 2 yma, mi fydda ni'n dyblu'ch arian chi ddwywaith. Iawn? A mae gennau drydydd cwestiwn fan hyn, Heulwen. Os ydych chi'n ateb hwn yn gywir, cyfleoedd i chi ennill 288 o bunnau. Ond os na fyddwch chi'n ateb o'n gywir, mi fyddwch chi'n colli popeth ond hanner 100 pint. Ydych chi am fynd am 2 gwestiwn neu 3? O, fi ai am 3. O, da Da iawn. iawn. Gan i ddyn peth hyn, os nillwch i'r pres i gyd, peidiwch a nidio fyny a gwyddi hwrei, ni fi gwmpwch chi. Os gefn o fan. Barod? Ie. Bu hon yn briod 4 gwaith. Pwy o'n ei sgwni? I wyr enwog fel John Salisbury, Richard Clough, Maurice Wyn ac Edward Thelwell. Be oedd enw ei chartref heb bod ymhell o Dinbych? Plas Heaton, Berain neu Gwenynog? Berain. Cywir. Catrin o Ferain wrth gwrs. Ganwyd yn Mhen Porchell, Llanefydd. Roedd yn fardd ac yn ysgrifenwr dramâu arbennig. Adweiniad ef yn ei ddydd fel Cambrian Shakespeare. Pwy ydoedd? Tudur Aled, Jack Glangors, Twmor Nant. Twmor Nant. Cywir. Da iawn chi, Da dych chi iawn. nawr ar 144 o bunnau. Cyfle nawr i ennill 288 a dyma fo'r cwestiwn, Heulwen. Argraffwyd baner ac amserau Cymru gan wasg G yma yn Dinbych am flynyddoedd lawer. Mae 2 o gyn-olygyddion y faner, Prifeirdd a Brodorion o Ddyffryn Nantle, yn dal i fyw yn Dinbych. Enwch nhw. Eilir Jones a Mathonwy Hughes. Hollol gywir, da iawn Da chi. iawn. Dych chi wedi ennill 288 o bunnau. Peidiwch â Sogwch syrthio. eda. Sogwch eda. Dynwch chi fanna. Ia, byddwch chi ddim yn cadw defo ni nos Fawrth, ond wyt ti am ddod efo fi? Dwi'n mynd i. Wyt? Do. Ti'n gwybod lle da ni'n mynd? Llanelwy. Hollol gywir. Mi fyddwn ni yn Llanelwy nos Fawrth, gobeithio cael eich cwmni chi hefyd. Ond tan Hwyl. hynny, hwyl fawr. Hwyl fawr. Da iawn, Heulwen. Sogwch eda.